sin ningún pescado. Ahora está muerto. Ahora no encontré nada. Por agua. No hay más que proseguir. Y checando otro punto. A ver si aquí sí hay algo. Voy a ver. Está con madres, está bien bonito los parques, los árboles, las piedras, mira, chulada. Chulada. Y la cascadita que se forma ahí, aquí. Ahorita me voy a aventar unos atarrayazos. Miren nomás la chulada. Los arbolones gigantes. Ahorita voy a aventar unos atarrayazos aquí. A ver qué sale. Está muy cristalina el agua y nomás me sienten y se pelan las mojarras. Aquí está bueno para pescar con el arpón, pero está muy fría el agua. Ya me metí y no me conviene meterme. Aparte no puedo dejar mi carro solo mucho. Tengo que estar. Van a robar o chingar algo. Llanta. Bueno, déjenme ver. A ver qué saco con la atarraya. No hubo pescados. Pues me regresé para mí. Aquí les voy a mostrar una mata de mi cultivo. Son los tomates. Y el epazote, pero pues no para el caldo. No me queda ahorita más que pues voy a prender una lumbre. Hoy es día de los niños y voy a prender aquí la chimenea, el fogón, o como la llaman, para que vaya poniendo unas brasitas para hacer una carnita la vinela. Nada más estoy buscando voy a cortar una ramita de cote para prender la lombrica y no batallar tanto. Uy, anduve en el río y me picó la hiedra. Bueno. Ups, se nos cae el jarro. Que arranque la lumbre de voladita. No batallar.
Ay. Pegándola. El coronavirus, creo. Quiere. Bueno, con mucho batallar, aquí tengo ya la bombita. Ahí está empezando a humear. Esa es la forma en que yo la prendo, para que de volada la leña se haga brasa, porque no vamos a usar carbón, vamos a usar leña, pura leña de pura madera ya bien seca, y es el puro corazón, para no usar carbón, vamos a usar pura leñita. Bueno, ahorita en un momento, ya que esté bien prendida, le ponemos por ahí para que vean. Pues aquí, ahí va, como que ya quiere agarrar la leña, y ahí va. Ahí va queriendo ponerse bueno esto ya. Pues nomás se prende, y como yo pongo la leña así hacia arriba, de volada agarra y arde, y queda el montón de brasas, pura brasita para hacer el carbón, el brasero, y así asamos una carnita. Ahí está. Aquí la acomodando de manera que se ponga bien rápido y se queme rápido la leña, para que quede nomás el puro montón de brasas. Tengo más leña para las matas del chile. Bueno, después de ya casi, ¿qué serán? Unos 20 minutos, ya quedó el brasero. Ya se está poniendo. Ya nomás queda por ahí un mezquite. Se alcanza a ver bien. Ya nomás poner la parrilla y listo. Así de fácil. No hubo pescado, amigos. No pude sacar nada hoy. Y pues nada, aquí venirme a la casa a prepararle a mi niña algo para que coma hoy en su día del niño. Es todo. Denle un like ahí a este video, pues nomás para saber que alguien lo vio de perdido. Es todo. Gracias.